Üha enam inimesi reisib üle maailma erinevatel põhjustel ning seepärast on turism üks kiiremini kasvavaid majandusharusid. Selleks, et turismis toimuvate muutustega paremini toime tulla, on vaja häid ja täpseid andmeid selle kohta, milliseid kohti ja millal turistid oma reisi jooksul külastavad. Traditsiooniline turismistatistika põhineb majutusasutuste esitatud andmetel, millel on aga mitmeid puudusi. Esiteks ei sisalda see infot inimeste kohta, kes viibivad riigis ainult ühe päeva ja ei ööbigi seal. Teiseks ei kajasta see andmestik neid inimesi, kes ööbivad oma sõprade või sugulaste pool, kasutavad Airbnb teenuseid või magavad hoopiski oma matkaautos või telgis. Ning kolmandaks ei ole võimalik tuvastada, milliseid kohti ja millises järjekorras turist oma reisi jooksul külastanud on. Seega on vaja täpsemaid andmeid ja paremat metoodikat, et mõista, mis päriselt turismimaastikul toimub. Eesti on turismistatistika jaoks kasutanud passiivse mobiilpositsioneerimise andmeid juba alates 2018. aastast. Need andmed kogunevad automaatselt mobiiloperaatorite serverites ning sisaldavad infot selle kohta, millal ja millise mobiilmasti levialas telefonid ja seega ka välisturistid asuvad. Mobiilpositsioneerimise andmeid töödeldakse anonüümsel kujul, kasutades Positiumi tarkvaralisi lahendusi. Positium on ettevõte, mis tegeleb mobiilpositsioneerimise andmete töötlemise ja analüüsi tarkvara loomisega. Koostöös Tartu Ülikooli teadlastega oleme loonud metoodika andmete kvaliteedi analüüsiks, puhastamiseks, töötlemiseks ja statistiliste tulemuste esitamiseks. Selle kaudu tuvastatakse Eestisse saabunud turistid, milliseid kohti nad külastavad, kui kauaks ja nad jagatakse mitmete parameetrite alusel erinevatesse külastajagruppidesse. Analüüsist selgub, et pooled kõikidest Eestisse tehtavatest külastustest on ühepäevased, mis tähendab, et inimesed ei ööbigi siin. 2/3 kõikidest Eestisse tehtavatest külastustest saavad alguse Tallinnast ning neist omakorda 80% ei jõuagi Tallinnast kaugemale. Maailmas on kaks riiki, mille ametlik turismistatistika põhineb mobiilandmetel. Eesti Pank arvutab välisreiside statistika põhjal riikliku maksebilanssi ja EAS-i turismiarenduskeskus on kasutanud mobiiliandmetel põhinevaid tööriistu Eesti turismipakkumise tõhustamiseks. Teisel pool maakera, Indoneesias, kasutavad turismi- ja planeerimisministeerium mobiilpositsioneerimise andmestiku nii puuduva piiriületusstatistika kui ka investeeringute majandusliku kasu hindamiseks rahvusvaheliste ürituste puhul. Mobiilpositsioneerimise andmete kasutamine on tõhus viis suure hulga turistide kohta info saamiseks ning omakorda võimaldab see informatsioon langetada tarku otsuseid turismi planeerimises ja turunduses.